La Biblia nos muestra constantemente el patrón de los hombres y mujeres de Dios que buscaban su rostro en las primeras horas del día. El profeta Isaías nos dice en el capítulo 50, versículo 4, «Despierta mañana tras mañana, despierta mi oído para que oiga como los sabios». Jesús mismo, nuestro máximo ejemplo, se levantaba muy de madrugada para orar, como nos relata Marcos en el capítulo 1, versículo 35. Si el Hijo de Dios necesitaba ese tiempo de comunión con el Padre, ¿cuánto más nosotros? Cuando comenzamos el día hablando con Dios, estamos declarando que Él es nuestra prioridad absoluta, que sin su dirección no queremos dar ni un solo paso. No se trata de la duración de la conversación, sino de la sinceridad del corazón. Puede ser un susurro de gratitud, puede ser un clamor desesperado, puede ser simplemente decir, «Buenos días, Padre, aquí estoy». Dios no mide el tiempo, Él mira la intención. El salmista David escribió en el Salmo 5, versículo 3, «Oh Señor, de mañana oirás mi voz, de mañana me presentaré delante de ti y esperaré». Esa espera no es pasiva, es expectante, es confiada, es la certeza de que Él responderá. Cuando hablamos con Dios antes que con cualquier persona, antes de revisar el teléfono, antes de encender las noticias, estamos estableciendo el orden correcto en nuestra vida espiritual y práctica. Padre amado, venimos ante tu presencia en este 15 de marzo con corazones agradecidos por el regalo de un nuevo día. Gracias porque mientras dormíamos, tú no dormías, porque tu misericordia se renovó esta madrugada, porque tus planes para nosotros siguen en pie a pesar de nuestras imperfecciones. Reconocemos que sin ti no podemos hacer nada de valor eterno, que cada respiración es un regalo de tu gracia. Hoy queremos honrarte colocándote en el primer lugar, antes que nuestras preocupaciones, antes que nuestros planes, antes que cualquier voz que intente capturar nuestra atención. Perdónanos por las veces que hemos comenzado el día corriendo sin consultarte, por las mañanas que hemos ignorado tu llamado a la comunión. Hoy decidimos diferente. Hoy elegimos buscarte primero. Abre nuestros oídos espirituales para escuchar tu voz por encima del ruido del mundo. Abre nuestros ojos para ver las oportunidades que tú has preparado en este día. Abre nuestro corazón para recibir el amor incondicional que derramas sobre nosotros sin medida alguna. Señor, pedimos que este 15 de marzo sea diferente porque lo comenzamos contigo. Que cada decisión que tomemos hoy esté guiada por tu sabiduría infinita. Cuando enfrentemos situaciones difíciles, recuérdanos que ya hablamos contigo, que ya depositamos el día en tus manos poderosas. Protege nuestra mente de la ansiedad que intenta asaltarnos apenas abrimos los ojos. Cuando los pensamientos de preocupación quieran dominar nuestro amanecer, que tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, guarde nuestros corazones y pensamientos. Ayúdanos a recordar que tú tienes el control absoluto de cada circunstancia. Declara sobre nosotros que hoy caminaremos en victoria porque no estamos solos. Que tu Espíritu Santo nos acompañe en cada conversación, en cada tarea, en cada momento de este día. Bendice nuestro trabajo, nuestros estudios, nuestras responsabilidades. Que todo lo que hagamos sea hecho como para ti y no para los hombres. Que nuestra actitud refleje que hemos estado en tu presencia esta mañana. Padre Celestial, intercedemos por cada persona que hoy se levantó con el corazón pesado, por aquellos que abrieron los ojos y lo primero que sintieron fue tristeza, soledad o desesperanza. Que esta oración llegue a su espíritu como bálsamo sanador. Recuérdales que tú estás cerca de los quebrantados de corazón, que guardas cada una de sus lágrimas en tu redoma.
Para quien hoy enfrenta un diagnóstico médico difícil, declara sanidad y restauración. Toca su cuerpo con tu poder sobrenatural. Que los doctores sean instrumentos de tu gracia, que los tratamientos sean efectivos, que la fe se fortalezca en medio de la prueba. Para quien está desempleado y se pregunta cómo proveerá para su familia, abre puertas que ningún hombre puede cerrar. Envía oportunidades inesperadas, conexiones estratégicas, favor ante los ojos de quienes toman decisiones. Recuérdales que tú eres Jehová Jireh, el Dios que provee en el momento exacto. Señor, bendice los hogares desde donde se eleva esta oración. Que la paz de Cristo more abundantemente en cada familia. Donde hay conflictos matrimoniales, trae reconciliación. Donde hay hijos rebeldes, trae arrepentimiento y restauración. Donde hay padres angustiados, trae esperanza renovada. Protege a nuestros niños y jóvenes de todo peligro físico y espiritual. Guárdalos de las malas compañías, de las adicciones, de las tentaciones que abundan en esta generación. Pon un cerco de protección angelical alrededor de ellos. Que en sus escuelas, en sus universidades, en sus lugares de recreación, tu mano poderosa los cubra. Inspira a nuestros hijos a buscarte desde temprana edad, a desarrollar el hábito de hablar contigo cada mañana. Que vean en nosotros el ejemplo de padres que priorizan la comunión con Dios. Bendice a las madres solteras que cargan responsabilidades dobles. Dales fuerza sobrenatural. Padre bueno, pedimos por aquellos que hoy van a sus trabajos, enfrentando ambientes hostiles. Para quien tiene un jefe injusto, dales gracia para responder con sabiduría y no con ira. Para quien es menospreciado por su fe, dales valentía para mantenerse firmes sin ser ofensivos. Que su luz brille de tal manera que otros vean sus buenas obras y glorifiquen al Padre que está en los cielos. Protege a quienes trabajan en profesiones de riesgo. Policías, bomberos, médicos de emergencia, constructores en alturas. Que regresen sanos y salvos a sus hogares. Bendice el fruto del trabajo de nuestras manos. Que lo que producimos hoy tenga propósito eterno. Que no solo ganemos dinero, sino que edifiquemos el reino. Ayúdanos a ser empleados excelentes, honestos, responsables, que honramos nuestros compromisos. Que nuestro testimonio en el trabajo sea tan poderoso que abra puertas para compartir el Evangelio cuando sea el momento apropiado. Señor Jesús, pedimos por los matrimonios que hoy necesitan un milagro, por las parejas que durmieron en camas separadas, que desayunarán en silencio tenso. Suaviza los corazones endurecidos, trae palabras de perdón donde ha habido ofensas. Recuérdales el amor que un día los unió, aviva la llama que se ha apagado. Enséñales a hablarse con respeto, a escucharse con empatía, a amarse con el amor sacrificial que tú nos enseñaste. Donde hay infidelidad, trae arrepentimiento genuino y, si es tu voluntad, restauración completa. Donde hay abuso, protege al vulnerable y trae justicia. Bendice a los matrimonios jóvenes que están aprendiendo a caminar juntos. Dales paciencia y sabiduría. Bendice a los matrimonios de muchos años que enfrentan nuevos desafíos. Renueva su compromiso. Que cada pareja comience el día orando juntos, buscándote juntos, edificando su casa sobre la roca que eres tú. Padre misericordioso, intercedemos por los enfermos que hoy despiertan con dolor, por aquellos en camas de hospital conectados a máquinas que anhelan volver a casa. Extiende tu mano sanadora sobre cada uno. Toca los cuerpos con cáncer. Declara que las células malignas mueran y las sanas se multipliquen. Sana las enfermedades crónicas que han robado años de calidad de vida. Restaura la vista de los ciegos, el oído de los sordos, la movilidad de los paralíticos.
Sabemos que nada es imposible para ti. Fortalece la fe de quienes esperan un milagro. Ayúdales a no desmayar. Consuela a las familias que acompañan a seres queridos en procesos difíciles. Dales descanso en medio del cansancio, paz en medio de la incertidumbre. Bendice al personal médico con sabiduría para diagnosticar correctamente y tratar efectivamente. Que sean instrumentos de tu amor y compasión. Señor, pedimos por aquellos que hoy luchan contra batallas invisibles, por quienes enfrentan depresión y se levantan sin ganas de vivir. Recuérdales que tú tienes planes de bien para ellos, planes de esperanza y futuro. Rompe las cadenas de la ansiedad que paraliza, del pánico que aterroriza, de los pensamientos obsesivos que atormentan. Libera a quienes están atados a adicciones, alcohol, drogas, pornografía, juego, comida. Declara libertad sobre ellos en el nombre poderoso de Jesús. Que hoy sea el día en que decidan buscar ayuda, que encuentren el apoyo necesario para su recuperación. Sana las heridas emocionales del pasado que siguen sangrando en el presente. Restaura la autoestima de quienes fueron abusados, maltratados, rechazados. Que sepan que en ti tienen identidad, propósito y valor incalculable. Eres un Padre que nunca abandona, que nunca rechaza, que siempre acoge con brazos abiertos. Padre eterno, pedimos por las finanzas de tu pueblo en este día. Por aquellos que hoy se levantan sin saber cómo pagarán el alquiler, la hipoteca, los servicios básicos. Tú, que alimentaste a 5,000 con 5 panes y 2 peces, multiplica los recursos. Abre ventanas de los cielos y derrama bendición hasta que sobreabunde. Envía clientes a los emprendedores, ventas a los comerciantes, ideas innovadoras a los creativos. Conecta a las personas correctas que necesitan lo que otros ofrecen. Rompe las maldiciones generacionales de pobreza y escasez. Donde ha habido mala administración, trae disciplina financiera. Enséñanos a diezmar fielmente, a ofrendar generosamente, a dar con alegría. Recuérdanos que no podemos dar más que tú. Protege nuestras finanzas de fraudes, robos, malas inversiones. Que seamos buenos administradores de lo que tú nos confías, sabiendo que todo te pertenece. Señor Jesús, pedimos por los estudiantes que hoy tienen exámenes, presentaciones, evaluaciones importantes. Dales claridad mental, buena memoria, capacidad de concentración. Que recuerden lo estudiado en el momento preciso. Calma los nervios que bloquean el pensamiento. Bendice a quienes se esfuerzan académicamente, pero les cuesta aprender. Dales estrategias efectivas de estudio. Protege a los niños y jóvenes del bullying en las escuelas. Levanta defensores que los protejan. Dales valentía para denunciar el abuso. Toca el corazón de los agresores. Trae convicción y cambio genuino. Bendice a los maestros y profesores con paciencia infinita. Creatividad pedagógica, amor por su vocación. Que vean su trabajo no solo como un empleo, sino como un ministerio de formación. Protege las escuelas de violencia, de drogas, de toda influencia maligna, que sean lugares seguros de aprendizaje y crecimiento. Padre Celestial, intercedemos por los líderes de nuestras naciones. Por presidentes, gobernadores, alcaldes, legisladores, jueces. Dales sabiduría para tomar decisiones que beneficien al pueblo y no solo a intereses particulares. Donde hay corrupción, trae justicia y transparencia. Donde hay abuso de poder, trae rendición de cuentas. Levanta hombres y mujeres íntegros que te teman y busquen el bien común. Protege a nuestros países de guerras, violencia, crisis económicas devastadoras. Trae paz donde hay conflicto, reconciliación donde hay división. Bendice a los militares y policías que arriesgan sus vidas por proteger a otros. Guárdalos de todo peligro.
que regresen sanos a sus familias. Dales discernimiento para actuar con justicia y misericordia. Toca el corazón de quienes están en el crimen organizado. Trae arrepentimiento y transformación. Señor, pedimos por los misioneros que hoy están en lugares lejanos llevando tu evangelio. Por aquellos en países donde el cristianismo es perseguido, que arriesgan su vida por predicar tu nombre. Protégelos con tu mano poderosa. Dales valentía sobrenatural, que no teman a quienes pueden matar el cuerpo. Provee para todas sus necesidades materiales, emocionales, espirituales. Consuélalos en la soledad, fortalécelos en el desánimo, úsalos poderosamente para expandir tu reino. Bendice a las iglesias locales que sostienen misioneros, que sean fieles en su apoyo. Levanta más obreros para la mies, que es mucha. Llama a jóvenes que estén dispuestos a dejarlo todo por seguirte. Abre puertas en naciones cerradas al Evangelio, que tu palabra corra libremente. Que millones conozcan hoy por primera vez que tienen un Salvador que los ama infinitamente. Padre bueno, pedimos por los pastores y líderes de iglesias que hoy guiarán a tu rebaño. Dales mensajes frescos de tu palabra, que prediquen con unción y autoridad. Protégelos de las tentaciones que enfrentan, orgullo, inmoralidad, amor al dinero, que sean siervos humildes y no señores que dominan. Fortalece a sus familias, que a menudo pagan el precio del ministerio. Bendice a sus esposas e hijos con paciencia y comprensión. Restaura a los ministros que han caído, si hay arrepentimiento genuino. Levanta nuevos líderes con corazón según el tuyo. Que las iglesias sean faros de luz en comunidades oscuras, hospitales para heridos y no clubes de perfectos. Rompe las divisiones denominacionales que debilitan el testimonio cristiano. Que haya unidad en la diversidad, que nos amemos como tú nos amaste. Señor Jesús, pedimos por aquellos que hoy enfrentan decisiones importantes, por quienes deben elegir entre opciones que cambiarán el rumbo de su vida. Dales discernimiento claro, que tu Espíritu Santo los guíe a toda verdad. Cierra las puertas que no convienen, aunque parezcan atractivas. Abre las puertas correctas, aunque parezcan difíciles. Que no se dejen llevar por la presión de otros, sino que busquen tu voluntad perfecta. Para quienes están considerando matrimonio, revela si esa persona es la elegida por ti. Para quienes piensan cambiar de trabajo, muestra el camino correcto. Para quienes deben mudarse de ciudad, confirma tu dirección. Habla tan claro que no quede duda. Danos paz en las decisiones que tomamos en tu nombre, confiando que tú diriges nuestros pasos. Padre misericordioso, pedimos por los ancianos que hoy se sienten olvidados, solos, sin propósito. Recuérdales que siguen siendo valiosos, que su experiencia es tesoro para las nuevas generaciones. Consuela a quienes perdieron a su cónyuge y enfrentan la vejez en soledad. Envía personas que los visiten, que los escuchen, que los honren. Bendice los asilos y hogares de ancianos con personal compasivo y cuidadoso. Sana los cuerpos deteriorados por los años. Alivia los dolores crónicos. Mantén sus mentes lúcidas el mayor tiempo posible. Que sus últimos años sean de paz y dignidad. Ayuda a las familias a no abandonar a sus mayores, sino a honrarlos como tú mandaste. Que los jóvenes aprendan a valorar la sabiduría de los años. Bendice a los abuelos que crían nietos, dales fuerza renovada. Señor, pedimos por aquellos que hoy están de duelo, que perdieron seres queridos recientemente. Consuela su corazón destrozado con tu presencia cercana. Recuérdales que la muerte no es el final para quienes creen en ti, que hay esperanza de reunión eterna. Seca las lágrimas que mojan las almohadas en las noches solitarias. Llena el vacío que dejó la persona amada con tu amor inconmensurable.
Ayúdales a procesar el dolor sanamente, a no quedarse atascados en la tristeza perpetua. Envía amigos que los acompañen, que no tengan miedo de su llanto. Restaura gradualmente la capacidad de sonreír, de disfrutar, de vivir plenamente otra vez. Que honren la memoria del difunto viviendo con propósito y esperanza. Guarda sus recuerdos hermosos, sana los dolorosos. Padre eterno, pedimos por los que hoy sufren persecución por causa de tu nombre, por cristianos encarcelados injustamente, torturados, amenazados. Dales fortaleza sobrenatural para mantenerse firmes en la fe. Que como los apóstoles se regocijen de ser dignos de padecer por ti. Confunde los planes de sus enemigos, abre las puertas de las prisiones como hiciste con Pedro, toca el corazón de los perseguidores como tocaste el de Saulo, camino a Damasco, que muchos de ellos se conviertan y se vuelvan poderosos testigos tuyos. Protege a las iglesias clandestinas que se reúnen en secreto. Multiplica las Biblias en lugares donde están prohibidas. Que tu palabra no esté presa aunque los mensajeros lo estén. Levanta defensores de la libertad religiosa en todo el mundo. Señor Jesús, pedimos por aquellos que hoy no te conocen todavía, por los millones que despertaron sin saber que tú existes, que los amas, que moriste por ellos. Que este día alguien les hable de ti, que escuchen el Evangelio por primera vez. Prepara sus corazones para recibir la semilla de tu palabra. Remueve las vendas espirituales que les impiden ver la verdad. Rompe las fortalezas mentales edificadas por años de engaño. Que hoy sea el día de salvación para muchos. Usa a tu iglesia como instrumento de evangelización. Danos valentía para compartir nuestra fe sin avergonzarnos. Que nuestras vidas sean cartas abiertas que otros puedan leer. Que el amor que mostramos sea tan genuino que atraiga a los perdidos hacia ti. Salva hoy a miles, a millones, que tu reino se expanda poderosamente. Padre Celestial, pedimos protección especial sobre nuestros hogares en este día, que ningún mal se acerque a nuestra morada. Protege las puertas y ventanas, no solo físicamente, sino espiritualmente. Que ángeles acampen alrededor de nuestras casas. Guarda a nuestras familias de accidentes domésticos, de incendios, de robos, de toda calamidad. Bendice cada habitación con tu presencia santa. Que nuestros hogares sean santuarios de paz, donde tu nombre sea honrado. Limpia nuestras casas de todo objeto que no te glorifique, de toda influencia que abra puertas al enemigo. Que lo que entra por nuestros televisores, computadoras, teléfonos edifique y no destruya. Ayúdanos a ser guardianes vigilantes de lo que permitimos en nuestro espacio. Que nuestros hogares sean faros de luz en vecindarios oscuros. Que los vecinos vean algo diferente en nosotros. Señor, pedimos por aquellos que hoy no tienen hogar, por quienes durmieron en las calles, en refugios, en situaciones precarias. Provee techo sobre sus cabezas, que encuentren lugares seguros donde descansar. Envía personas compasivas que los ayuden a reintegrarse a la sociedad. Rompe los ciclos que los llevaron a la indigencia. Donde hay adicción, trae liberación. Donde hay enfermedad mental, trae tratamiento y sanidad. Donde hay falta de oportunidades, abre puertas. Protégelos del frío, del calor extremo, de la violencia callejera. Que no sean invisibles ante los ojos de la sociedad. Mueve corazones generosos a compartir recursos. Bendice los albergues y organizaciones que sirven a esta población vulnerable. Que vean en cada rostro sin hogar tu imagen, que los traten con dignidad. Padre bueno, pedimos por los matrimonios que hoy celebran aniversarios, que recuerden con gozo el día en que se unieron ante ti. Renueva sus votos, fortalece su compromiso. Que los años juntos los hayan acercado más y no alejado. Bendice su intimidad física, emocional y espiritual.
que sigan descubriéndose mutuamente, que nunca den por sentado al otro. Protege sus matrimonios de la rutina que mata la pasión, del descuido que erosiona el amor. Enséñales a seguir cortejándose, a seguir sorprendiéndose, a seguir eligiéndose cada día. Que sean testimonio viviente de que el matrimonio puede ser hermoso cuando se edifica sobre ti. Inspira a las parejas jóvenes que los observan. Que muchos matrimonios sean restaurados al ver el ejemplo de amor duradero. Señor Jesús, pedimos por aquellos que hoy buscan empleo, por quienes enviarán currículos, asistirán a entrevistas, esperarán llamadas. Dales favor ante los empleadores, que sus habilidades sean reconocidas, que su experiencia sea valorada. Abre puertas en lugares donde ni siquiera han tocado. Conecta a la persona correcta con la oportunidad correcta en el tiempo correcto. Donde ha habido rechazo tras rechazo, envía la aceptación. Fortalece su ánimo para no desmayar en la búsqueda. Provee para sus necesidades mientras llega el empleo. Que no caigan en la desesperación que los lleve a aceptar trabajos que comprometan sus valores. Muéstrales que tú tienes el trabajo perfecto preparado. Aumenta su fe para creer que lo mejor está por venir. Padre misericordioso, pedimos por los emprendedores que hoy luchan por sacar adelante sus negocios, por quienes arriesgaron todo para perseguir un sueño. Bendice el trabajo de sus manos con prosperidad. Envía clientes fieles, contratos importantes, alianzas estratégicas. Dales creatividad para innovar, sabiduría para tomar decisiones acertadas, perseverancia para no rendirse ante las dificultades. Protege sus negocios de la competencia desleal, de las crisis económicas, de las regulaciones injustas. Que sean íntegros en sus prácticas comerciales, que no sacrifiquen principios por ganancias. Ayúdales a ver sus empresas como plataformas para bendecir a otros y expandir tu reino. Que generen empleos dignos, que traten bien a sus trabajadores, multiplica sus recursos para que puedan ser generosos. Señor, pedimos por los médicos que hoy atenderán pacientes. Dales discernimiento para diagnosticar correctamente. Guía sus manos en las cirugías que realizarán. Que sean instrumentos de tu poder sanador. Protégelos del desgaste emocional de ver tanto sufrimiento. Renueva su vocación cuando el cansancio los tiente a renunciar. Bendice a las enfermeras con paciencia infinita, con compasión genuina. Que vean en cada paciente a una persona valiosa y no solo un caso médico. Provee los recursos necesarios en hospitales que carecen de equipos, medicamentos, personal. Toca el corazón de quienes toman decisiones en los sistemas de salud. Que prioricen el bienestar de los pacientes sobre las ganancias económicas. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy trabajan en profesiones de servicio, por los que limpian calles, recogen basura, mantienen el orden público. Bendícelos, aunque su trabajo sea menospreciado por muchos. Recuérdales que toda labor honesta tiene dignidad ante tus ojos. Protégelos de accidentes laborales, de condiciones inseguras, que reciban salarios justos por su esfuerzo. Toca el corazón de sus empleadores para que los traten con respeto, que encuentren satisfacción en saber que su trabajo hace la diferencia. Bendice a los meseros, cajeros, conductores de transporte público. Dales paciencia para tratar con clientes difíciles. Que nadie los maltrate ni menosprecie. Que experimenten tu favor en propinas generosas, en palabras de agradecimiento sincero. Señor Jesús, pedimos por los artistas y creativos que hoy usarán sus talentos. Por músicos, pintores, escritores, actores, diseñadores. Que usen sus dones para glorificarte y no solo para fama personal. Inspíralos con ideas que edifiquen, que eleven el espíritu humano. Protégelos de la tentación de comprometer sus valores por popularidad o dinero.
Abre puertas en la industria para aquellos que te honran con su arte, que sean luz en ambientes a menudo dominados por tinieblas. Bendice económicamente a quienes luchan por vivir de su creatividad. Envía mecenas generosos, oportunidades inesperadas, que su arte toque corazones, transforme vidas, apunte hacia ti. Levanta a una nueva generación de artistas cristianos que impacten la cultura. Padre bueno, pedimos por aquellos que hoy trabajarán desde casa. Por padres y madres que balancean responsabilidades laborales con el cuidado de los hijos. Dales gracia para manejar las interrupciones con paciencia, que sean productivos sin descuidar a su familia. Ayúdales a establecer límites saludables entre el trabajo y el hogar. Protege su salud mental del aislamiento que puede traer el trabajo remoto. Que encuentren comunidad y apoyo. Bendice su disciplina para cumplir con sus responsabilidades sin supervisión directa. Que sus empleadores reconozcan su esfuerzo y dedicación. Provee la tecnología necesaria para que puedan trabajar eficientemente. Que el ahorro en transporte sea bendición adicional para sus finanzas. Señor, pedimos por los científicos e investigadores que hoy buscan soluciones a problemas complejos. Por quienes trabajan en curas para enfermedades, en tecnologías que mejoren la vida. Dales sabiduría sobrenatural, que descubran lo que tú quieres revelar. Que usen la ciencia para el bien de la humanidad y no para destrucción. Protégelos de la arrogancia que niega tu existencia. Ayúdales a ver que la ciencia y la fe no son enemigas, sino complementarias. Bendice sus investigaciones con avances significativos. Provee los recursos financieros necesarios para continuar sus estudios. Que sus descubrimientos sean accesibles para todos y no solo para quienes puedan pagarlos. Levanta científicos cristianos que integren fe y razón brillantemente. Padre misericordioso, pedimos por aquellos que hoy enfrentan adicciones, por quienes despertaron con la urgencia de consumir lo que los esclaviza. Rompe las cadenas que los atan. Declara libertad sobre el alcohólico que necesita un trago para funcionar. Sobre el adicto a drogas que siente que no puede vivir sin ellas. Sobre quien está atado a la pornografía que destruye su intimidad matrimonial. Sobre el jugador compulsivo que ha perdido todo. Trae convicción profunda de que necesitan ayuda. Muéstrales que no tienen que luchar solos. Envía personas que los guíen hacia la recuperación. Bendice los centros de rehabilitación con personal capacitado y compasivo. Restaura las familias destruidas por las adicciones. Que hoy sea el primer día de una vida nueva. Señor Jesús, pedimos por los adolescentes que hoy enfrentan presiones enormes. Presión académica para tener calificaciones perfectas. Presión social para encajar en grupos. Presión para experimentar con sexo, alcohol, drogas. Dales valentía para resistir, para ser diferentes. Que no sacrifiquen sus valores por aceptación temporal. Protege su identidad en formación de las mentiras del mundo, que sepan quiénes son en ti antes de que el mundo les diga quiénes deben ser. Bendice a los padres de adolescentes con sabiduría para guiarlos sin asfixiarlos. Que mantengan canales de comunicación abiertos. Levanta mentores cristianos que inviertan en la siguiente generación. Que los jóvenes encuentren su propósito en ti tempranamente. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy trabajan en justicia social. Por quienes defienden a los oprimidos, luchan contra la injusticia, abogan por los sin voz. Dales fuerzas para no desanimarse ante sistemas corruptos. Protégelos de represalias, amenazas, persecución. Que su pasión por la justicia nazca de tu corazón que ama al vulnerable. Bendice a los abogados que defienden causas nobles sin cobrar. A los activistas que arriesgan su seguridad por cambiar leyes injustas. A los trabajadores sociales que caminan con los marginados.
que vean frutos de su labor, que las victorias pequeñas los animen a continuar. Levanta más personas dispuestas a incomodarse por el bien de otros. Que tu iglesia sea conocida por amar la justicia tanto como la misericordia. Señor, pedimos por aquellos que hoy celebran logros importantes, por quienes se graduarán, recibirán ascensos, cerrarán negocios exitosos, que reconozcan que todo éxito viene de ti. Guárdalos de la arrogancia que olvida la fuente, que sean agradecidos y generosos en la prosperidad. Ayúdales a usar sus plataformas para honrarte, que el éxito no los aleje de ti, sino que los acerque más. Recuérdales que a quien mucho se le da, mucho se le demandará, que sean administradores fieles de las oportunidades que les das. Bendice sus celebraciones con gozo puro, que compartan su alegría con quienes los apoyaron en el camino, que inspiren a otros a perseguir sus sueños con integridad. Señor Jesús, pedimos por los creativos de contenido que hoy influenciarán a millones. Por youtubers, influencers, podcasters, blogueros, que usen sus plataformas para el bien y no para el mal, que sean conscientes del impacto de sus palabras. Protégelos de la tentación de sacrificar verdad por vistas. Levanta voces cristianas en el espacio digital que compartan el Evangelio creativamente, que sean sal y luz en redes sociales, a menudo tóxicas. Bendice a quienes crean contenido que edifica, que inspira, que transforma. Protégelos del odio y las críticas destructivas que abundan en línea. Que no se dejen definir por números de seguidores, sino por el impacto real en vidas. Que usen su influencia para apuntar hacia ti. Padre misericordioso, pedimos por aquellos que hoy trabajarán en condiciones difíciles. Por mineros en lo profundo de la tierra, por pescadores en mares peligrosos, por agricultores bajo sol abrasador. Protégelos de accidentes, de condiciones climáticas extremas. Bendice el fruto de su trabajo. Que las cosechas sean abundantes, que las capturas sean buenas. Provee para sus familias que dependen de su labor. Toca el corazón de quienes se benefician de su trabajo para que los compensen justamente. Que no sean explotados ni maltratados. Dales resistencia física para soportar la dureza de sus labores. Que encuentren satisfacción en proveer alimento y recursos para la sociedad. Bendice sus cuerpos con salud a pesar del desgaste. Señor, pedimos por los que hoy servirán en ministerios de tu iglesia. Por quienes enseñarán clases bíblicas, visitarán enfermos, alimentarán hambrientos, aconsejarán necesitados. Úngelos con tu espíritu para servir con excelencia. Que no lo hagan por obligación, sino por amor genuino. Protégelos del orgullo espiritual que se cree superior. Que sirvan con humildad, recordando que ellos también son pecadores salvos por gracia. Bendice su servicio con frutos eternos. Que vidas sean transformadas por su obediencia. Provee los recursos necesarios para los ministerios que dependen de ofrendas. Mueve corazones generosos a sostener la obra. Que los siervos fieles sean honrados aunque no busquen reconocimiento. Recompénsalos tú mismo con tu aprobación. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy tomarán decisiones que afectarán a muchos. Por jueces que dictarán sentencias, por legisladores que votarán leyes, por ejecutivos que implementarán políticas. Dales sabiduría de lo alto que es pura, pacífica, amable, que busquen el bien común y no solo intereses personales. Convence sus conciencias cuando estén tentados a decidir injustamente, que teman más tu juicio que la opinión pública. Bendice a quienes tienen poder y lo usan para bendecir y no para oprimir. Levanta más líderes siervos como Jesús nos enseñó, que quienes están en autoridad se vean como administradores responsables ante ti, que rindan cuentas con gozo sabiendo que usaron bien su influencia. Transforma sistemas injustos desde adentro. Señor Jesús,
pedimos por los niños que hoy irán a la escuela. Protégelos en el camino de ida y vuelta. Que ángeles los acompañen, bendice su aprendizaje, que comprendan las lecciones, que disfruten descubrir cosas nuevas. Protégelos del bullying, del abuso, de toda forma de maltrato. Levanta adultos protectores en sus escuelas que estén atentos. Que los niños tímidos encuentren amigos, que los solitarios sean incluidos. Bendice su inocencia. Guárdala el mayor tiempo posible, que crezcan en ambientes seguros donde puedan ser niños. Protege su autoestima de palabras hirientes, que sepan que son amados, valiosos, únicos. Inspira a los maestros a ver el potencial en cada niño, que ninguno sea etiquetado negativamente ni descartado, que todos tengan oportunidad de brillar. Padre bueno, pedimos por las mujeres embarazadas que hoy cargan vida en su vientre. Bendice sus embarazos con salud perfecta. Que los bebés se desarrollen normalmente, sin complicaciones. Protege de abortos espontáneos, de partos prematuros. Calma las ansiedades naturales de las futuras madres. Prepara sus cuerpos para el parto. Que las entregas sean seguras tanto para madre como para bebé. Bendice a quienes enfrentan embarazos de alto riesgo. Rodéalas de excelente atención médica. Provee para las necesidades del bebé que viene. Para madres solteras embarazadas, envía apoyo, no juicio. Que la Iglesia sea refugio y no condenación. Protege a los bebés en el vientre de cualquier daño. Que nazcan sanos y sean bienvenidos con amor. Señor, pedimos por aquellos que hoy están lejos de sus familias, por migrantes en tierras extrañas, por militares desplegados, por estudiantes en ciudades lejanas. Consuela su soledad con tu presencia cercana. Que sepan que nunca están solos, porque tú estás con ellos. Bendice las videollamadas que harán con sus seres queridos. Que la distancia física no debilite los lazos familiares. Protégelos en lugares desconocidos. Envía amigos que se vuelvan familia, que encuentren comunidades de fe donde estén. Acelera el tiempo hasta el reencuentro. Que cuando vuelvan a casa, las alegrías del retorno superen las tristezas de la separación. Bendice a las familias que esperan con paciencia. Padre misericordioso, pedimos por aquellos que hoy luchan con su identidad. Por quienes no saben quiénes son, qué quieren, hacia dónde van. Revélales su verdadera identidad en ti. Que se vean como tú los ves. Amados, escogidos, valiosos. Rompe las mentiras que el mundo les ha dicho sobre quiénes deben ser. Libéralos de tener que cumplir expectativas ajenas. Que encuentren libertad en ser auténticamente quienes tú los creaste. Para quienes luchan con su sexualidad, trae claridad y paz. Que encuentren comunidades cristianas, que los amen sin aprobar todo, que hablen verdad con gracia. Protégelos de voces extremas que solo condenan o solo afirman sin discernimiento. Guíalos a tu verdad que libera. Señor Jesús, pedimos por los que hoy celebran cumpleaños. Que este nuevo año de vida sea el mejor hasta ahora. Bendícelos con salud, prosperidad, relaciones significativas, crecimiento espiritual. Que cumplan los propósitos que tú tienes para esta nueva etapa. Rodéalos de personas que los amen genuinamente. Que las celebraciones sean momentos de alegría pura. Recuérdales que cada año es regalo, que la vida es preciosa. Ayúdales a valorar el tiempo, a invertirlo en lo eterno. Para quienes cumplen años en soledad, envía a alguien que los recuerde, que nadie se sienta olvidado en su día especial. Bendice especialmente a quienes cumplen años significativos, quinceañeras, 18, 50, 100, que cada década sea mejor que la anterior. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy trabajan en medios de comunicación, por periodistas, reporteros, editores.
Que busquen y comuniquen la verdad sin sesgos. Protégelos de presiones para distorsionar información. Dales valentía para denunciar injusticias aunque sea costoso. Bendice a quienes arriesgan su vida reportando desde zonas de conflicto. Que regresen sanos a casa. Toca a los dueños de medios para que prioricen informar sobre entretener. Que las noticias no solo muestren lo malo, sino también lo bueno. Levanta voces cristianas en medios que lleven esperanza. Que el periodismo recupere su noble vocación de servir al público. Señor, pedimos por aquellos que hoy trabajan en tecnología, por programadores, ingenieros, desarrolladores, que usen sus habilidades para crear herramientas que bendigan a la humanidad. Protégelos de la tentación de desarrollar tecnologías dañinas solo por ganancia. Que consideren las implicaciones éticas de sus creaciones. Bendice las mentes brillantes con innovaciones que resuelvan problemas reales. Que la tecnología sirva al ser humano y no lo esclavice. Protege a los niños del uso excesivo de pantallas. Ayuda a las familias a establecer límites saludables. Que la conexión digital no reemplace la conexión humana real. Levanta cristianos en tecnología que integren fe y ciencia. Padre bueno, pedimos por aquellos que hoy enfrentan injusticias, por quienes son discriminados por su raza, género, clase social. Defiende tú mismo a los indefensos. Levanta voces que denuncien el abuso, que los sistemas injustos sean expuestos y transformados. Bendice a quienes luchan pacíficamente por derechos legítimos. Dales estrategias efectivas, aliados poderosos, que vean victorias en su tiempo de vida. Cambia corazones llenos de prejuicio. Que donde hay odio racial, nazca reconciliación. Que donde hay machismo, nazca respeto. Que donde hay clasismo, nazca empatía. Ayúdanos a ver a cada persona como portadora de tu imagen. Que tratemos a todos con la dignidad que merecen. Señor Jesús, pedimos por los que hoy trabajan en educación especial, por maestros de niños con discapacidades, terapeutas, cuidadores. Bendícelos con paciencia infinita, creatividad pedagógica, amor genuino, que celebren cada pequeño avance como la gran victoria que es. Protégelos del agotamiento emocional, renueva sus fuerzas cada día. Provee los recursos que necesitan para hacer bien su trabajo. Bendice a las familias de niños con necesidades especiales. Dales fortaleza para la maratón que es criar a estos niños. Que encuentren comunidades de apoyo. Que la sociedad valore y respete a las personas con discapacidad, que sean incluidos, no segregados, que sus dones únicos sean reconocidos. Padre misericordioso, pedimos por aquellos que hoy trabajan en rescate animal, por quienes salvan animales abandonados, maltratados. Bendice su compasión por las criaturas que tú creaste. Provee los recursos para alimentar, curar, refugiar a los animales. Toca corazones para que adopten en lugar de comprar. Que los maltratadores de animales sean detenidos y rehabilitados. Enseña a la humanidad a ser buenos mayordomos de la creación. Que cuidemos el planeta y sus habitantes. Bendice a los veterinarios que sanan con dedicación. Que los animales de servicio sean valorados y bien tratados. Que las mascotas traigan alegría a hogares solitarios. Gracias por la belleza y compañía que los animales aportan. Señor, pedimos por aquellos que hoy enfrentan desastres naturales. Por quienes están en zonas de terremotos, huracanes, inundaciones, incendios. Protégelos con tu mano poderosa. Que las pérdidas materiales no incluyan pérdidas de vidas. Envía ayuda rápida a los afectados. Mueve corazones generosos a donar recursos. Bendice a los equipos de rescate con éxito en sus búsquedas. Consuela a quienes perdieron todo. Provee refugio temporal mientras reconstruyen.
Que las comunidades se unan en solidaridad, que en medio de la tragedia tu amor sea evidente. Reconstruye no solo casas, sino esperanzas, que surjan más fuertes de la crisis. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy trabajan en conservación ambiental, por quienes protegen bosques, océanos, especies en peligro. Bendice sus esfuerzos por preservar la creación. Que los gobiernos implementen políticas que protejan el planeta. Que las corporaciones prioricen la sostenibilidad sobre ganancias a corto plazo. Despierta a la humanidad a la urgencia de cuidar la casa común. Que dejemos un planeta habitable para futuras generaciones. Inspira innovaciones en energías limpias, en reducción de desechos. Que cada persona haga su parte, por pequeña que sea. Perdónanos por la explotación irresponsable de recursos. Ayúdanos a ser mejores administradores de tu creación. Señor Jesús, pedimos por los que hoy celebran victorias espirituales, por quienes vencieron una tentación, perdonaron una ofensa, compartieron su fe. Celebra con ellos en el cielo, fortalece su determinación de seguir creciendo. Que no se confíen, sino que permanezcan vigilantes. Recuérdales que la batalla espiritual es constante, que cada victoria pequeña es entrenamiento para batallas mayores. Bendice a quienes ayudan a otros en su caminar espiritual. Que los mentores sean sabios, los discípulos sean humildes. Que la iglesia sea comunidad donde nos edificamos mutuamente. Que celebremos los triunfos de otros sin envidia, que nos dolamos con los fracasos sin condenación. Padre bueno, pedimos por aquellos que hoy se bautizan, que este paso de obediencia marque el inicio de una vida transformada, que la decisión pública fortalezca su compromiso privado. Bendice a las iglesias que celebran bautismos hoy, que sean comunidades acogedoras donde los nuevos creyentes crezcan. Protege la fe naciente de los recién convertidos. Que no se desanimen ante las dificultades. Rodéalos de hermanos maduros que los discipulen, que su testimonio inspire a otros a seguir a Cristo. Celebramos cada nombre escrito en el libro de la vida. Que el cielo se regocije hoy por cada pecador que se arrepiente. Señor, pedimos por aquellos que hoy dudan de su fe, por quienes cuestionan si tú existes, si la Biblia es verdad, si vale la pena creer. No los condenes por sus dudas honestas. Tú honras a quienes buscan con sinceridad. Envía respuestas a sus preguntas más profundas. Que encuentren cristianos que puedan dialogar sin juzgar, que vean evidencias de tu existencia en la creación, en vidas transformadas. Fortalece su fe débil. Recuérdales momentos pasados donde experimentaron tu realidad. Que las dudas no los alejen, sino que los impulsen a buscarte más. Que encuentren que tú resistes el escrutinio, que la fe cristiana es razonable, trae certeza renovada. Padre misericordioso, pedimos por aquellos que hoy trabajan en hospicios, por quienes acompañan a los moribundos en sus últimos días. Dales gracia especial para este ministerio sagrado, que traigan consuelo, dignidad, paz, que ayuden a los pacientes a reconciliarse con su mortalidad. Para quienes mueren hoy, recíbelos en tu presencia. Que sus últimas horas sean de paz y no de angustia. Consuela a las familias que se despiden, que el duelo sea saludable. Bendice al personal de hospicios con recursos para hacer bien su trabajo. Que la sociedad valore el cuidado paliativo, que nadie muera solo, olvidado, con dolor innecesario. Señor Jesús, pedimos por aquellos que hoy trabajan en prevención del suicidio, por quienes atienden líneas de crisis, por consejeros, por amigos atentos. Dales sabiduría para decir las palabras correctas, que salven vidas hoy con su intervención oportuna. Para quienes contemplan el suicidio, interven sobrenaturalmente. Que algo los detenga,
que alguien los llame, que recuerden una razón para vivir. Rompe la mentira de que el mundo estaría mejor sin ellos. Muéstrales que su vida tiene valor incalculable. Conecta a los desesperados con ayuda profesional. Que la iglesia sea refugio seguro donde hablar de salud mental sin estigma. Sana las heridas que llevan a tal desesperación. Padre Celestial, pedimos por aquellos que hoy recibirán malas noticias, por quienes escucharán diagnósticos graves, despidos laborales, rupturas relacionales. Prepara sus corazones para recibir el golpe. Rodéalos de tu presencia consoladora. Que en medio de la tormenta encuentren tu paz. Envía personas que los acompañen, que no huyan de su dolor. Que las malas noticias de hoy no sean la última palabra. Tú especializas en revertir situaciones imposibles. Que mantengan esperanza aún en la oscuridad. Recuérdales testimonios de quienes sobrevivieron crisis similares. Que esta prueba fortalezca su fe en lugar de destruirla. Señor, pedimos por todos aquellos que hoy necesitan un milagro. Por situaciones humanamente imposibles que solo tu poder puede resolver. Enfermedades incurables que necesitan tu toque sanador. Deudas impagables que necesitan tu provisión sobrenatural. Relaciones rotas que necesitan tu restauración milagrosa. Adicciones inquebrantables que necesitan tu liberación poderosa. Hijos pródigos que necesitan tu llamado irresistible. Declaramos que ninguna situación es demasiado difícil para ti, que hoy muchos experimenten milagros que solo pueden explicarse por tu intervención, que los testimonios de hoy fortalezcan la fe de miles, que tu nombre sea glorificado cuando lo imposible se vuelva posible. Aumenta nuestra fe para creer en milagros. Amén. Agradecimiento y bendición final. Gracias, Padre amado, porque siempre nos escuchas. Gracias porque tu oído está atento al clamor de tus hijos. Gracias por tu presencia constante que nunca nos abandona, ni en los días brillantes ni en las noches oscuras. Gracias porque cada mañana podemos comenzar de nuevo, limpios por tu misericordia, fortalecidos por tu gracia. Que este 15 de marzo sea vivido en plenitud, conscientes de que caminamos bajo tu cuidado amoroso. Que cada decisión que tomemos hoy esté guiada por la sabiduría que viene de lo alto. Que cada palabra que pronunciemos edifique y no destruya. Que cada acción refleje que somos tus embajadores en esta tierra. Te entregamos este día completo, desde el amanecer hasta el anochecer. Que tu voluntad perfecta se cumpla en nuestras vidas. En el nombre poderoso de Jesús, oramos. Amén. Llamado a la acción. Querido hermano, querida hermana, si esta oración tocó tu corazón, no la guardes solo para ti. Compártela con alguien que necesite una palabra de aliento hoy. Tal vez conoces a alguien que está pasando por un momento difícil, alguien que necesita recordar que no está solo, que Dios lo ama profundamente. Sé el instrumento que Dios use para llevar esperanza a esa persona. Escribe amén en los comentarios para que sepamos que oraste con nosotros. Tu amén no es solo una palabra, es una declaración de fe, es un pacto de que crees en el poder de la oración. Además, te invito a suscribirte a este canal para recibir más mensajes que edificarán tu fe cada día. Necesitamos alimentar nuestro espíritu constantemente con la palabra de Dios y con oraciones poderosas como esta. Que la bendición del Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo sean contigo hoy y siempre. Que este día sea diferente porque lo comenzaste hablando con Dios. Que su favor te acompañe en cada paso. Que regreses a casa esta noche con un testimonio de su fidelidad. Ve en paz, ve en el poder del Altísimo. Dios te bendiga abundantemente.